عافية والسلام في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وقلة صالح وإلى المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Wa kadzas sakha wal judu thumma makarimul akhlaqi thumma talaqatul la khatila wal hilmu summa sabru summa tanazzuhun imadana min maksabin mutajammila wa mulazamatul lisakinati wal wara' wa khusyu'ihi wa tawadu'in mutakammila. Di antara orang yang berjalan di jalan ridha Allah atau menjadi kekasih Allah atau orang yang disayanginya Allah itu ialah yaitu bersifat pemurah. Bersifat pemurah ini Pak Aibuai kadada tujuan minta dimuliakan, kadada tujuan mencari keuntungan. Yang penting memang tabiat orang ini, karakter orang ini katuju bebebari. Itu aja sudah. Kadada tujuan supaya orang memuliakan, kadada tujuan mencari keuntungan, tidak ada tujuan apa-apa. Yang ada memang orang ini katuju bebebari. Orang itu disebut pemurah. Kalau bebebari ada tujuan lain pulang itu. Misalnya nih musim-musim nang kita nih kampanye pemilu ini nih parak sudah, lalu pindah bebebari itu lain pemurah itu. Intinya kada ikhlas. Kada ikhlas. Lalu macam-macam, ada yang memaknai hadiah, ada yang memaknai impak, ada yang memaknai bersedekah, ada yang memaknai sogok. Macam-macam. Definisinya apa dulu? Kalau sogok ar-rashi wal murtashi finnar, orang yang menyogok dan orang yang disogok berdua masuk neraka. Apa definisi sogok? Sogok itu tujuan itu yang penting tercapai dan bisa merugikan lawan. Nang asalnya salah bisa jadi bujur. Itu tujuan sogok. Nang asalnya kada terpilih bisa terpilih. Sogok. KTP dikumpulkan, diberi duit, berarti pian mencocok tuh kada berfungsi lagi, suara sampean sudah tersandar. Orang melapor KTP, bukan melapor cocokan. Lalu dapat duit, apa maknanya itu? Kita ngaranya minta sogok. Selama nang lain kada pinang ngumpulakan KTP, dasar ke itu hukum. KTP ini berapa orang nang hadir di sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Memilih lah ikam lah pintar lah. 11 berarti 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Lalu KTP kita ini dikumpulkan. Kemudian dijerungi duit. Pian mencocok tuh kada berfungsi lagi. Karena sudah laporan lewat KTP tadi. Berapa pian bercocok-cocok? Sudah suara pian sudah. Orang laporkan lewat jumlah KTP.
Mencocok tuh kan KTP. Kalau kada KTP berfungsi lah. Sedangkan KTP kita sudah dikuasai orang. Apa hukumnya mencocok kada KTP lagi? KTP pian sudah dilaporkan orang. Kemana toh? Mana KKPO kah? Mana kah? Nah, berpikirlah pian lah. KTP itu dikumpulkan orang. Suara pian sudah dikuasai orang. 200.000 dapat duit atau 300.000. Cocokkan pian mencoblos tuh kan berfungsi lagi. KTP pian sudah dikumpulkan. Ada kada Bapak Ibu KTP dikumpulkan tetap kada KTPS. TPS itu hanya simbolis aja lagi itu formalitas. KTP pian sudah dikuasai orang. Ayo Bapak pian. Ayo berpikir sambil. Bujurkah kadakah? Apakah kekuatan KTP pian yang dikumpulkan si petugas tadi diberi per KTP 300.000? Tak kaina pian di masa-masa pencocokan pencoblosan pian mencoblos juga. KTP pian sudah dikuasai orang. Tapi pian mencoblos kada sesuai lawan nang KTP nang dikumpulkan pian. Misalnya maaf partai ano misalnya untuk pasangan alihnya menyambat. Nah, itu aja sudah. Misalnya tuh kan 1 2 3. Nah, lalu di situ partai-partai siapa di situ? Lalunya ditugaskan untuk pemenangan ano, lalu mengumpulkan KTP, lalu dikumpulkan KTP pian. Selesai diberi duit. Karena masa pencocokan, masa pencoblosan, pian datang ke TPS, pian mencoblos tadi kada sesuai lawan yang dikehendaki na mengumpulkan KTP, kada berfungsi lagi pencoblosan pian itu. KTP sudah dikuasai orang. Nang dilaporkan tuh kertas tuh kan bisa rusak. Kertas tuh bisa golput. Iya kah kada kah? Nah, berapa kita dapat duit 300.000 tadi dan kita menjulung KTP, berarti itu sogok juga ngarannya. Coba jangan terpengaruh. Ada nang waninya lagi bepandir. Gara-gara masih di hati kada wani lawan manusia, wani lawan Allah Ta'ala. Nah, ini penting Pak Ibu ini. Disitulah Bapak Ibu, karena kita mau kena apapun kebijakan-kebijakan dari kita dapat duit 300.000 tadi, dia melakukan kezaliman, kita dapat dosanya. Karena diawali dengan cara zalim. Dan ini tidak disadari bahwa hukumnya itu tidak dibolehkan atau alias haram. Kayak pahanak berkah negara ini. Baldatun tayyibatun warabun ghafur itu hilang. Nah, ini pang Pak Ibu yang kita kayak itu. Ulun KTP boy Pak Ibu mau ulun foto akan pang KTP pian guru. Sakainya jadi napa? Jadi saksi nikah. Tapi pesan ulun imbah dipungsikan KTP ulun tuh sebagai saksi nikah, ulun nih tolong hapus KTP ulun itu di HP pian. Kenapa? Bisa karena pian menjual HP. KTP ulun ada di situ fotonya. Kayak apa? Nah, itulah Pak Ibu. Hukumnya apa? Itu bukan pemurah karena ada tujuan. Lalu beberi intinya kada ikhlas dahulu. Lalu macam-macam memaknainya. Sogok itu memuluskan tujuan yang mungkin bisa tidak tercapai. Lalu dengan cara seperti itu, lalu bisa terjadi tujuan itu tercapai. Maka itu namanya sogok juga. Sedekah ada yang itu, tapi ada juga memaknai sedekah, mau bersedekah aja. Nah ini penting nih. Kalau hadiah Bang Guru, hadiah itu terima kasih setelah jadi.
Misalnya di kampung pian ini siapa nama caleg, kebetulan orangnya baik juga, baik orangnya bersih, ada dia sogok-sogokan, bersih orangnya, masyarakat senang, lalu memilih masyarakat, dan ternyata beliau menang, lalu beliau mengadakan syukuran di rumah, mengundangi warga, lalu bebeberi. Apa hukumnya bebeberi itu? Hadiah, bukan sogo. Nah ini penting. Ulun terima kasih kepercayaan masyarakat, ulun kebetulan di kampung ini menang, dan ulun bertugas, doakan ulun pian ma'amanahi ulun, dan ulun hari malam ini syukuran, silahkan makan makanan, dan ada bingkisan ala kadarnya, mohon untuk diterima, terima benar, hadiah. Kalau kayak ini pang ulun berhadiah, mudahannya paham jatuh pian, nah paham nang itu nang berbahaya. Jangan kita buta definisi. Nah inilah Pak Eboy, mental kita ada kuat. Karena memilih pemimpin itu bagian dari agama kita juga. Ada namanya fiqh siasa, fikih politik, fikih kepemimpinan. Ada ulun punya kitab Al-Ahkamus Sultaniyah, hukum masalah kepemimpinan. Islam lengkap. Kita Bapak Ibu memilih yang terbaik, kada harus menang, tapi tugas selesai sebagai warga negara. Kada kecewa kita kalau kalah, nggak jadi masalah. Yang penting kita sudah memilih yang terbaik. Sakanya kalah juga, kada kecewa, kita kada ada masalah di akhirat. Tapi kalau kita caranya sudah seperti itu, menghalalkan segala cara, kebetulan menang, lalu dia sujud syukur dengan kemenangannya, tapi caranya seperti itu, belum selesai, kemenangan itu masih ada urusan. Lalu kebijakannya ada hubungan dengan agama, mempermasalahkan agama, siapa yang memilih, siapa yang mendukung, dapat imbas dosanya juga. Berhati-hatilah kita memilih. Muka itu gue caranya bagus golpot, jangan. Karena orang nang kada sejalan lawan kita memanfaatkan, bahaya juga. Nah, jelaskan ini hadir. Berarti apabila pemurah tuh apa maksud sakhi? Sakhi itu bababari, tidak ada tujuan keuntungan, tidak ada tujuan untuk minta kemuliaan atau dimuliakan. Semata-mata bababari, dasar ketujuh bababari. Orang ini memang sudah karakter tabiatnya tanpa pamrih, itu disebut Bapak Ibu sakhi. Tuh harus kumpul. Kayak apakah orang tiap malam Senin orang bermaulidan, tiap malam Senin orang bertahlilan? Artinya apakah orang datang atau kada datang, tetapi orang berjalan. Itu tanda orang-orang seperti itu kada perlu banyak sedikitnya manusia. Nang bingung, rumah-rumah di sekitar Martapura aja lagi anak mempersiapkan kalau tamu datangan. Nah itu aja Pak. Bapak Ibu. Lalu dibuat sedemikian rupa. Ada nang berdahulu sebelum tanggal 5 Rajab, ada nang beundur. Kada apa-apa itu teknik, kebetulan kita nih bulannya bulan orang kampanye. Nah, waktu zaman Presiden Jokowi datang, haulan, sini pertu kumpulan di atas masalah tuh, no. Sini per ngaran buan pundukan Pak Boy, tangan melihat, no, membaca astagfirullah aja lagi, nah. Begeru buahnya tapi nanti siapa di atas tuh. Nah, memang kayak itu sudah. Nah, Bapak Ibu. Nah, lalu rasa kada etes kayak orang tuh. Artinya dengan kehadiran itu kadang kami perlukan lagi. Lalu caranya nangka ini Pak Ibu.
Kami hanya memerlukan orang-orang yang ikhlas, bukan tujuan apa-apa. Memang kayak itulah Pak Ibu ya sudah. Guru kayak itu juga bahari waktu sudah hidup. Nang datang mengaji, nang kada datang ada apa-apa di situ. Nah, itu tuh orang-orang yang kada terikat hatinya lawan makhluk, hanya terikat dengan Allah. Nah, itu tuh penting juga. Kemudian lagi di antara orang-orang yang disayangi Allah, perjalanan orang yang diridhai Allah, akhlaknya bagus. Akhlak bergaul, akhlak bakawan, akhlak berteman, akhlak sama Allah, akhlak sama Rasulullah, akhlak sama orang tua, akhlak dengan guru, semua akhlak dengan tetangga, akhlak dengan mertua, akhlak dengan apa namanya itu dang sanak, akhlak dengan sesama. Ada didikan-didikannya agama ini. Contoh, akhlak dengan Allah, baik-baik kita berpakaian tuh anak menghadap Allah. Coba akhlak juga. Nang ini ya Allah, kepanasan, baju singlet kayak orang tuh, ingin tuh aja sampai yang penting tak tutup aja. Tapi bepuntal pulang asa tak puntal aja, tapi ya ayah sudah besar dalam kada mana ini. Coba pang menghadap atasan yang kayak itu mau nah ada Allah baik-baik kita lawan Allah. Ibu-ibu mukana minimal 2 buah biar aja gue sedikit mukana itu tapi nyaman dipakai. Nah itu harum mukana itu. Nang ini mulai abahnya berdatang sampai becucu ngintu aja. Muntah kancang lalu rabita itu. Nah, ibu-ibu di sini kada datang. Akhlak baik lawan Allah. Nang larang juga tuh mukana tuh nang sedang. Ada orang Pak Ibu tas 200 juta, mukana sakit pian. Tahimanan, lambuan. Dikira ulun anu tuh talakongnya tuh hirang. Sakanya tahi lambuan, tas 200 juta. Menghadap Allah sakit benar barangnya. Minimal mukana itu nang dingin, pakainya ada kainnya, kain apa ngarannya tuh. Sesuaikan penampilan lawan Allah tuh dengan jangan kalah lawan manusia nih. Manusia ini memuji aja, mun Allah menilai. Manusia itu memuji, menilai, memuji, tapi kada berimbas ke akhirat. Kalau Allah Pak Ibu, kita keselamatan kita bagus aja Pak Ibu. Sarung nang talarang, baju nang talarang, upiah nang mahal nang larang. Ini kayak timbak patir. Nah, akhlak kita lawan Allah bagus bakupiah tuh nah, bagus bakupiah nih. Ini asal jar. Kayak apa nang kayak ini? Asal andak aja. Orang bahari itu Pak Ibu menghadap Allah, bah. Talakung ibu-ibu jangan mandahi, jangan tak tutup dahi. Becaramin dahulu menghadap Allah itu. Jangan menghadap atasan, ya becaramin. Nah bujur-bujur, mana HP ini kadeda di mobil. Nang ini aja menghadap manusia. Menghadap Allah, nangka ini. Jangan akhlak kita lawan Allah baik-baik. Mukana bagus, sajadahnya bagus. Ujar orang gue sajadah tuh kalau tebal apa nang kayak tilam tuh kada bagus jar. Ya siapa kada bagus? Bagus nyaman, sujudnya kawal-awas, sakanya guring. Nah. Mun orang nang sakit betis besila burit sakit laos berduduk pas aja sajadah tuh nang kayak ada titilaman enggak? Bagus kita menghadap Allah penting juga. Nang nyaman. Jar orang kada jar siapa? Fikihnya kada ada memandangkan kada bagus. Itu tuh penting. Tasbihnya pulang ukah kah? Aukah kah? No. Tasbihnya nah bujur-bujur dihitung.
Nang ini ya Allah bertasbih, ya. Nah, tasbih bujur-bujur. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Dilihati, subhanallah, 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 subhanallah. Ini kada, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Bismillah. Kada pas hitungan. Subhan tuh ngaran keluarga ulun kada beadab lawan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, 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 hamlah tuh ngaran sepupu. Coba dikanak-kanakan, diresapi sambil maknanya itu Allahu Akbar, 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 labar tuh bulikan. Kalau bahasa hulu sungai pang, bahasa sini nama labar bubar juga. Nah, kita berat pang Pak Ibu. Akhlak Allah menilai juga akhlak lawan Rasulullah menyambat ngarat Rasulullah tunah bertambah Sayyidina Muhammad. Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga nabi besarnya. Ini Muhammad. Sayyidina itu pina ante benar. Karena aja Rasulullah aja menyuruh kada ada Sayyidina. Bujur Rasulullah tuh menyuruh kada Sayyidina. Rasulullah tuh orang kada gila pujian jar ulun. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaiman nusalli ilaika ya Rasulullah? Bagaimana kami bersalat kepada Engkau ya Rasulullah?" Qulu Allahumma shalli ala Muhammad. Ucapkan ikam kalau bersalat aku para sahabatnya Allahumma shalli ala Muhammad. Bujur tuh Rasulullah nang berucap itu, tapi kita tahu diri siapa garang Rasulullah. Lalu para ulama malah jadi adab bertambahlah Sayyidina. Adab tuh lebih tinggi daripada ilmu. Nah, ini Muhammad. Sayyidina kan ada adab itu lebih tinggi pada ilmu. Sambat pang paai ngaran abah pian hakun lapin ngaran nyambat. Ngaran abah pian sambat ngaran di hadapan sidin. Dasar bujo ngaran abah pian Abdurrahman misalnya, sambat pang Abdurrahman minta duit. Kupu kulit nih di sini. Minimal abahku, mamaku, nabiku, idolaku. Nah, kita lawan orang nomor satu aja Pak gue pina adab benar kepada yang kita hormati, yang kita muliakan, Bapak Bupati, si Anu, yang kita hormati, kita muliakan, Bapak Wali Kota. Kata-katanya sudah lawan Rasulullah Muhammad nang lahir di Mekah, nang di wafat di Madinah Muhammad. Itu kan berjuang di Mekah tuh berapa tahun Muhammad tuh. Muhammad tuh sekali lagi ucap itu. Jangan berguru nang kada beradab. Malam yakun lahu adabun pawadab. Siapa nang kada beradab pawadab. Dab itu napa biawak. Kalau bewirid pang ada nang ada tapi mau bewirid malam yakun lahu wirdun bahwa kirdun. Nah lain pulang. Siapa nang kada mau bewirid kirdun. Tahulah kirdun maknanya jangan kasar, jangan dipadang kasar lah, monyet loncat-loncat. Nah warik ya juga. Tapi mun pian sambat warik tamparnya. Bapak Ibu beradab kita lawan Rasulullah. Imam Syafi'i itu tahulah Bapak Ibu, sampai ke Madinah berturun pada tunggangan. Kenapa? Para sahabatnya Imam Syafi'i bertanya, kenapa? Jasad orang mulia ada di bawah. Ya Allah. Nang ini keluar pada Masjid Nabawi, imbah di Raudhah, lipak-lipak sandal. Lipak sandal.
Orang kaina jauh-jauh dahulu hanya sama anak sandal. Ini jasad Nabi ada nih. Anak baik. Orang beradab tuh lain Pak Ibu, orang kada beradab. Berat ya. Kadang-kadang kita tuh berdoa di depan makam Rasulullah, disariki bubuhannya ilal kiblah. Ke kiblat. Dalam hati ulun nang ini, kami kada meminta kepada Rasulullah, kami tetap meminta kepada Allah, tapi kami menghadap orang yang dimuliakan Allah. Menghadap boleh, menuhankan kada. Kan kayak itu tuh. Tapi ulun kada berani pang berdebat di situ. Berat Pak Ibu. Adab kita lawan Rasulullah. Kemudian adab kita lawan orang tua kita, nah masuk tuh. Makin tuha kuitan makin disayangi sidin, walaupun makin pamamayan, pen merasa bisi kuitan tuha, bah. Saraup sidin makan obat, kepala pusing, parut mencucuk, betis katur, liur pahit, anak pulang kada bakti, oma. Baik mati ya aku sudah mengenai caranya di sidin. Nah. Anak kada sabar, makanya anak CTM sekali bangun di panti jompo berdua. Nah, mengaran ceramah di panti jompo itu Pak MW, panti wirda, termasuk panti sosial. Rata-rata orangnya bilang mapan aja anak orang tuh, anak-anaknya tuh. Aturannya panti jompo tuh bagi orang nang mungkin ekonomi kada mendukung untuk memelihara orang tua, diletakkan panti jompo. Ini kada sanggup anak-anaknya menggaduh kuitan karena makin tua guru dini makin pamamayang. Jar ulun dipahami aja. Ulun sibuk guru pembantu awal pian tuh berdua, mama pian sudah tua, pembantunya bibinian, mama apa abah pian tua sudah, pembantunya lalakian, silakan pian sibuk. Kawapin mah awasi pembantu, mun pian anak panti jompo kada tawasi lagi, masa kuitan digaduh orang, pian melepaskan diri kan daripada memelihara kuitan pian, jadi tak ke tangan orang lain. Kalau pian sibuk pembantu di rumah, kawa tak awasi, ya ulun. Sakanya pembantunya kada sanggup dimamai sidin, cari akan pembantunya nang tutulian. Nah. Insya Allah pamamayan lawan tutulian dikawanakan damai dunia. Jangan sia-siakan kuitan. Ulun ingat guru Hatim Pak Bahari waktu meninggal Mama Sidin lah nang ulun tahu tuh. Dangsanakan guru Hatimnya ali-alim, guru Wildan, guru Hatim, guru Sakdudin, habis ali-alim. Apa kata guru Hatim? Jangan sampai tangan orang lain nang menyentuh mama kita seorang, tapi ngaran orang alim. Apa ada? Bolehlah guru anak memandi kuitan, boleh posisinya aja lagi. Kalau adang sanakan sidin kan ada bibinian, posisinya nah di pantat sama di dada nang bibiniannya. Hati-hatilah salah memaham. Bibiniannya misalnya mama meninggal, anak ada lelakian, anak ada bibinian, hendak memandi kuitan. Nah posisi di daerah pantat dan di depan itu anak bibinian, posisi daerah dada juga anak bibinian. Kalau di muha ayuha anak lelakian, sama di batis dari lutut sampai ke tumit. Nah ada apa-apa, ada boleh aja siapa madan kalau boleh. Ada pulang bini meninggal buai Pak Ai, boleh lah guru nang laki memandi, boleh benar. Masa guru laki boleh memandi bini, waktu hidup dia boleh dimandi bini oleh laki, apalagi sudah meninggal. Bujur kah adakah? Mamirado bang guru, mamirado guru lakinya boleh, lakinya mamirado bininya. Pahamlah mamirado. Waktu hidup boleh kada membasuhi bini guritnya? Kalau misalnya ia gering atau apa, boleh kada?
Boleh benar laki membesui burit bini, memberesihin yang di depannya si lakinya. Boleh. Waktu meninggal Bang? Boleh benar. Napa ribut jualan? Nang bini pang memiradu laki boleh kada Bu? Nah, berdiam. Boleh bininya memiradu lakinya, memberesihi semuanya awak lakinya. Boleh. Waktu hidup je boleh bini memandi laki, lakinya garing. Bininya memandi boleh. Sampai ke situ-situ guru. Boleh. Bujuk kah guru? Waktu hidup je boleh sampai ke situ-situ. Paham-paham kadang-kadang menyambat ke hendak ulan. Boleh kada? Hukum. Kalau mau duit Bang Guru, mau duit jangan bini karena batal. Ayo aja yang lain, anak kah, minantu kah. Itu caranya jadi ulun. Ini kadang-kadang itu jadi polemik juga di kampung. Hukum mainkan. Kalau anak bibinian Bang Guru anak memandi kuitan boleh, tapi posisi nang diburit di pantat sidin jangan. Andak anak bibinian tuh dibatisnya kah atau di muhasidin kah. Itu caranya. Boleh kada? Boleh benar. Penting juga Pak Ibu kita nang kakaknya tahu. Bakti lawan kuitan. Bertetangga baik-baik. Itu akhlak kita bertetangga Pak Ewe. Jangan jual lulu gua orang bertetangga tuh 40 rumah kita kanan tuh tetangga kita, dang sanak kita juga kita anggap karena orang Islam ini bedang sanak ujar Nabi. Al muslim akhul muslim, orang Islam tuh bedang sanak. Supaya kita nyaman karena Bapak Ibu menjawab pertanyaan mungkar nakir, waman ikhwanuka fiddin, siapa saudara kamu seagama, wal muslimuna ikhwani, orang Islam semuanya saudaraku. Sekalinya ada yang kada baik bertetangga ngalih tuh karena menjawab minta. Ada usah nang kada nyaman tuh diendak di hati nang nyaman-nyamannya aja. Anu gure kadang membuang muha gure bela apabila apa ngaranya berpapasan ulun tetangga ulun nang si anu tuh gure membuang muka gure kada apa-apa doakan mudah mukanya hilang. Artinya dibuang aja perasaan kita nih tak lalu berperasaan. Bah, orang maramuti Pak Ibu lawan kita senyum. Orang masam muha kita senyum, sesenyum awet muda si masam. Siapa Tuhan, nggak usah kita talalu menilai orang negatif kada apa-apa. Mungkin ada pikiran kah sidin, mungkin imbah bakalahi kalau laki sidin atau lawan bini sidin. Pina anu gue pirut muha, mungkin juga sidin sakit gigi. Coba pang dimaknai nang nyaman, hati itu nyaman. Jangan sakit hati ibu-ibu, bapak-bapak. Nyamannya tuh di sini. Nyaman kali hidup tuh. Nang maulah kita sakit tuh kita, nang maulah nyaman tuh kita juga. Kita nang mengatur perasaan kita, jangan kita nang menyiksa perasaan kita. Itu penting Pak Ibu cara seperti itu supaya kita nyaman. Waman ikhwanuka fiddin, siapa saudara kamu seagama, wal muslimuna ikhwani. Pertanyaan-pertanyaan itu nang di dalam talqin itu tahulah realita di ketika kita hidup untuk kita buktikan di ketika kita menghadapi pertanyaan itu. Itu kehidupan kita pertanyaan itu. Marabbuka, siapa Tuhanmu? Kuat-kuat keyakinan kita lawan Allah supaya jangan rusak. Waman nabiyuka, siapa nabimu? Kuat-kuat cinta kita lawan Rasulullah. Marabbuka, waman nabiyuka, wamadinuka, apa agamamu? Wal islamu dini, Islam agamaku. Islam ini dalas hancur awak ini tetap kada lepas Islam. Itu Pak Ibu penting, jangan dilemah-lemahkan ajaran Islam ini. Wa ma kiblatuka, apa kiblatmu? Wal ka'batu kiblati, Ka'bah itu kiblatku. Dalas kayak apa aja tetap sembahyang.
nya ada aja Pak Ibu sembahyang kulir haulan rajin ada aja juga sembahyang tuh julung kada kawa di macam-macam yang seperti rukun Islam yang lain. Kalau puasa katuhaan Pak Ibu kada kawa puasa dan kalau dipaksa bisa lemas bayar fidyah karena tuha benar sudah. Kalau dipaksa habinya rendah. Orang kemoterapi cuci darah kada kawa lagi berpuasa lemas kayaknya boleh bayar fidyah. Kalau nyetuha pangguru kada kau puasa ingge bayar fidyah. Kalau sembahyang pangguru ketuhaan tetap sembahyang. Kada kau berdiri guru beruduk burik bebisul guru berabah. Kada kau berabah guru bemiring pinggang sakit guru kada kau bergerak lagi pakai isyarat kelopak mata. Kada kau lagi guru bergerak kelopak mata diingatkan kada kau waju guru disembahyangkan. Ada namanya sembahyang syiddatul khauf, sembahyang di ketika perang zaman Rasul dalam keadaan perang aja sembahyang. Makanya ada kalau tuh video yang orang meninggal kah waktu sujud pertama tuh kan ada yang meninggal kada boleh juga dibatalkan sembahyang, harus diteruskan. Nang lain mungkin membatalkan untuk menolongi menghadap Allah tidak boleh kalah dengan keadaan apapun. Artinya adalah seikung berdua mungkin membatalkan sembahyang jangan bubar. Di dalam perang aja Bapak Ibu wajib sembahyang. Itu kan ada perang seikung aja meninggal. Bapak Ibu sampai ke itu luar biasa. Wa maqiblatuka sampai akhirnya waman ikhwanuka fiddin wa ma'tiqatuka apa keyakinanmu. Nah sampai waman ikhwanuka siapa saudara kamu. Nah nang ini kita Pak Ibu bejaga kita di kampung kita rakap-rakap akrab ya orang rakat bahasa kami urusannya rakat. Nah rakat tuh ya akrab baik-baik kita karena kita akan menghadapi pertanyaan itu Pak Ibu. Nah ini pula kemudian summa talaqatun laqatila murah senyum. Nah ulun pernah kesambang lihung disambut buahnya dengan senyuman. Bagusnya tahu juga di hadis buahnya nih julun at-tabassum sedekah, senyum tuh sedekah. Tapi ada ampe-ampehnya hanya sadar nyaman kalau Bapak Ibu mun orang tuh murah senyum. Sedekah modal kada bermodal aja sedekah kada bermodal murah senyum. Nah di dalam kitab summa talaqatun murah senyum lawan dang sanak lawan saudara kita dang sanak kita Bang. Tetangga kita tuh dang sanak kita juga nang kaya apa nang itu orang Islam ini bagaikan satu tubuh. Nah ya kalau jar Nabi al muslim kal jasadil wahid, orang Islam itu sebagaikan satu tubuh. Gigi je sakit Pak Ibu kayak apa kepala. Jadi kepala aku tak ikut-ikut ya sakit gigi nang ini adalah kepala sarik lah. Mata apa kayak Pak? Nyaman lah guring lah mun gigi sakit. Awak apa kayak Pak? Nah, Bapak Ibu. Nah, kita mendoakan walil muslimin al muslimat tetap jangan tertinggal. Nah, itu orang Pak Ibu kayak itu. Tapi senyumnya kada menipu. Nah, ulang. Adalah guru senyum menipu. Ada banyak lah. Bisa kita senyum orang lagi ini Pak beparakai soalnya minta duit julun iya sudah. Senyum berkasih sayang berkasih sayang ini akhlak nang baik. Karena apa Bapak Ibu? Karena hablum minan nasnya itu perlu dipelihara. Ada orang tuh Pak Ibu hablum minallahnya aja baik, tapi hablum minan nasnya bermasalah. Kada bagus juga.
Hablum minannasnya baik, hablum minallahnya bermasalah, kada bagus juga. Hablum minallahnya baik, hablum minannasnya kada baik, kada kawa juga. Makanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini kita nih sembahyang berjamaah, ada nilai hablum minannasnya di sini. Akhirnya berkualitas hablum minallahnya. Kenapa? Orang berjamaah itu berapa? 27 derajat. Suranganan Bang, ada dapat 27 derajat. Apa maksud 27 derajat? Sama 27 kali sembahyang. Sembahyang Isya berjamaah, dia mendapatkan 27 derajat sembahyang Isya. 27 derajat sama 27 kali sembahyang Isya. 27 kali sembahyang Isya sama 27 hari panjang umur hidup. Ditambah lagi kelebihannya, seperti beribadat semalaman suntuk, setengah malam. Siapa yang sembahyang subuh berjamaah, dia sama seperti beribadat semalaman suntuk, berarti tengah 2 malam beribadat. Walaupun malam itu ada tengah 2, tapi pahalanya luar biasa. Berkat apa? Berkat berjamaah. Ada kada hablum minannas dari situ. Nah, untungnya Bapak Ibu, luar biasa. Sabar, nah bersabar-sabarannya. Rame di medsos berdebat capres cawapres ya. Ayo haja ulun kada usah, tapi lalu diperuncing langkah itu. Nya bisa kawan bisa jadi lawan, lawan bisa jadi kawan. Namanya aja politik. Kawan bisa lawan, lawan bisa kawan. Hati pian aja siapa yang terbaik menurut pandangan pian. Kemudian lagi menjaga diri daripada sesuatu yang bisa hina. Nah, dari yang hina, orangnya bebulang tapi bejoget dangdut, nah kada cocok yang ini. Pakaian kebesaran dibawa bejoget, jangan. Itu jer ulun guru kada cocok, karena orang bebulang tuh pakaian kebesaran. Kalau pada ulama, kalau bejoget bedangdut tuh kada bagus, kada sesuai. Pian kada yang menjaga muruah harga diri je orang wah ini apa image kah? Jangan. Berpakaian yang itu jangan dimain-mainkan jer ulun. Itu ada sanad mata rantainya sampai ke Rasulullah. Rasulullah itu taulah yang membulangi Rasulullah siapa? Jibril perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Ada sembarangan Pak. Beradab, berakhlak, bujur-bujur baik-baik. Nah, kemudian lagi diantaranya lagi berdiam kalau perlu diam. Nyapa gue kalau menitip kata-kata kebiasaannya berlebih. Ya, bila menitip kata-kata kebiasaan berlebih. Kalau menitip duit bisa pas saya kalau lah atau kurang. Kalau menitip kata-kata kebiasaan bisa berlebih. Nah, maka lebihnya banyak dia pulang. Nah, kalau bisa berdiam aja. Rami di medsos pina berdebat pebuahannya pasar jualan gitu. Udah kau dilayani medsos nih berdebat. Nah, kisah Nur Muhammad semuanya. No, rami ulun melihat ya ulun. No. Jangan buang waktu. Guru ini menyindir guru ini menantang guru ini. Kami nang seekong pulang siap menerima tantangan. Bakalah di medsos. Sabar aja. Apik, nah apik tuh hati-hati. Ada juga pak mau nang apik bener, ada juga. Ulun ada punya guru sidin ini apiknya luar biasa, tapi lon sidin kawa aku jadi sidin kada hendak dinai memakan iwak haruan hasil membandan itu itik lah. Kenapa guru maka pen kayak itu membunguli iwak ya sidin membunguli iwak kawa sidin
seorang ada kawan deh kan anakan tuh kan pasti ada mamanya haruan tuh ngarang itik betisnya tuh ya pak. Nah maaduk anakan hamuk mamanya ham binatang ngaran manusia raja akal karena kayak apa guru pian ke pasar ku tahu ini iwak haruan hasil membendan kah ada pak aja tukar kenapa ada disiden ada banyak alasan nggak disiden mun ulun dia tahu urusan nah itu tuh pak ibu ada lagi tuan guru siapa bahari di Martapura tuh pak ibu Haji Abdul Hamid kengaran sidin tuh kisah guru-guru ulun pang nang tuha-tuha tuh kayak guru Rasyad kayak guru Sukri sidin membaiki batang jamban kan di Martapura tuh masih jamban patok bunta ada apa sidin nah anu sidin kopi napa senyum pian jar murid Raja Ki Bunta ada sanggup ulang tetap luka juga nah, orang beri itu sehalus-halusnya tuh hati orang lah kayak Imam Ghazali mengarang kitab lah Dawet kan ngaranya tuh nang beculuk tuh apa Dawet lah nah tinta diisap lalat kada dibuang kada dibirakan sidin jalalat tuh isap kenapa rezeki lalat coba akan bang pian digigit nyamuk jangan ditapak rezeki nyamuk nah besoknya malaria berat orang nangka itu kemudian lagi tunduk jangan tapi je orang tuh paling ngas noleh jangan apalagi di rumah orang nang ini ya Allah mata manaliti dari dapur sampai luar kamar ya juga nih jangan tapi talolo hendak tahu hal ehwal kelakuan orang dan rumah orang nang ini liarnya mata parak dinding pulang membuka pulang ke dinding bini orang nah nya ada pak ibu kelakuan kayak itu nyelonong masuk hadang dulu ibarat umpat bakami bepadah masuk mana WC takut ciakan ibu-ibu nang bedestar ada nang kelakuan kayak itu kurang baik bepadah anak umpat bakami nah inggi tunggu guru tunggu nah sudah masuk nah berarti siap sudah masuk kayak lagi duduk bakami pak ibu di WC itu WC bajongkok kah sedikitnya lagi anak tegelincir ayo kada apa-apa sebulan kada bersikat kalau WC ini dia napakah titikan ke kepala nih sekalinya selawar dalam ruah kajian ayo rumah orang itu kan menunjukkan pemiliknya nah bapak ibu jangan disambat guru mah nyambat tadi kada memadakan wilayahnya di mana rahasia itu nah bapak ibu nang kada nyaman nang dilihat disimpan itu kemudian rendah diri maksudnya rendah hati jangan bersombong-sombongan kenapa nanti sombongakan bapak ibu berilmu misalnya titipan juga saon diambil Allah gila langsung jadi pejabat kadang kau disombongakan titipan juga besusun gambar foto-foto ada dalam pinandunya siapa nang ini salah bilok udin nah ya Allah nang foto-fotonya siapa-siapa ini nah, ayo aja pak ibu masing-masing itu apa jauh orang itu silakan anak mencalon-calonkan diri tapi tetap titipan titipan semua ada danang apa ngaranya itu selamanya ada nah kesemuanya itu hendaklah dikerjakan kau akan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala
Nah, kemudian akan kita sambung lagi pengajian selanjutnya. Wali qassi syaribi, diantaranya menjaga kebersihan seperti menggunting kumis. Nah, kumis digunting, jangan menutup mulut, makan gangan waluh kuning. Nah, ini ada dalam kitab kaina pulang, insya Allah. Janggut pangguru, nah menyisir janggut, artinya kalau berjanggut itu dirapiakan naik, pina diulah kepang janggut diapai, nah itu di pangarnya dirapikan kangarannya, mengerat kuku, nah kaina pulang, nah sudah isya dah. Nah mudahan kita sehat, panjang umur, karena kita ketemu lagi, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.